Нуучча улуу суруйааччыта Александр Сергеевич Пушкин Гаврил Макаров Дьуон Дьаҥылы тылбааһа Аҕабыыт уонна кини хамначчыта Балдаа туһунан остуоруйа Арай биир мас акаары аҕабыыт олорбута баара. Табаар көрө таарыйа биир сарсыарда аҕабыыт баһаарга барда. Хааман халтайдаан иһэн балда иҥнэ түһэн эттэ: «Байдаа, баачыка, бачча эрдэ ханна бардыҥ? Баһаартан тугу туһаныаххын баҕардыҥ?» Аҕабыыт этэр: «Хамначчыкка наадыйабын, хайа эн билэр буолаайаҕын, ат аһатар, мас ууһа, асчыт, дэгиттэр идэлээх дьиэ үлэһитэ буолар чэпчэки сыаналаах киһини билэҕиэн?» Балдаа үөрдэ: «Баачыка, мин үлэлиэм, барыны кыайыам, үлэлиэм күүскэ, хамнаһым да кыра. Халыҥ сүүскэр сылга үстүүтэ тыгыаҕым, сыта-тура хааһынан аһыаҕым». Таҥара киһитэ куттанна, тараҕай төбөтүн тарбанна. Тыгыы тыгыыттан атын буолуохтаах, баҕар мантан да куотуллуохтаах. Балдааҕа чугаһаата аҕабыыт: «Баҕар буоллун, иккиэн абыранабыт, көһөн кэлэн олор, дьиэҥ кэриэтэ кыһамньыгын, кыайыыгын көрдөр» диэтэ. Баачыка дьиэтигэр балдаа олорор, түүнүн бурдук отугар хонор, түөрт киһи сиир хааһытын сиир, сэттэ киһи үлэтин үлэлиир. Сырдыан иннинэ туран ат көлүйэр, сир хорутан силгэйэн кэлэр, оһох оттоор, атыылаһан аҕалан астыыр, сымыыт буһара охсон сылаастыы хастыыр. Ийэбит балдааҕа дууһатын туттарда. Кыыстара балдааны таптаата, кыра уол тээтэтинээҕэр ордордо, балдаа хааһы буһарда, оонньуур оҥордо, арай аҕабыыт эрэ балдааҕа бэһирбэт, абааһы көрдөрдө, биллэрбэт. Төлөбүр туһунан чаастатык саныыр, түүн-күн ааһан аахсар чугаһыыр. Аҕабыыт аһаабат, аанньа утуйбат, эрдэттэн сүүһэ ыалдьан тулуйбат. Ийэбитигэр биирдэ кистэлэҥин кэпсээтэ: «Ити курдук этэ, тугу гынабын?» диэтэ. Дьахтар өйө барыны таайар кыахтаах, барыттан куотар кубулҕаттаах. Ийэбит эттэ: Итинтэн куотар дөбөҥ, балда баҕадьыга өйдөнөн-өйдөнөн толорбот сорудаҕын биэриэххэ, лоп курдук оҥорторон тэйиэххэ, онон эрэ төлөбүртэн төлөрүйүөҥ уонна балдааны хамнаһа суох үүрүөҥ. Аҕабыыт сүрэҕэ эрэлинэн туолла, балдааны батарыта көрөр буолла. Биирдэ эттэ: «Мин эрэллээх үлэһитим бэттэх кэл эрэ балдаа, эрэтим. Өйдөөн иһит, Абааһылар эрэйдээхтэр өлүөхпэр диэри оборуок биэриэхтээхтэр, үтүө дохуоту онтон орҕоруллуо, үс сыллааҕы найыымпа баар буолуо, онон хааһыгын бахсырыйан баран оборуокта сүгэн-көтөҕөн аҕал Бурулҕалаһа турбакка балда муора кытыытыгар барда, биэрэктэн олорон өтүүтүн түһэрдэ, биир төбөтүттэн эрийдэ, кырдьаҕас абааһы муораттан быкта Балда, баҕар буоллун дии санаата. Муораны балкыйыахпын баҕараммын мин эн кыраммыт аймаххын эһэ кэллим. Кырдьаҕас абааһы куттанан кэлэҕэйдиир, «Тоҕо биһигини тутуора көкөөрдүҥ?» диир. «Тоҕо диэбит буола-буола кырдьаҕасы, тоҕо оборуок биэрэргитин уһаттыгыт? Иэһи биэрбиккитин биллэрэ оонньуоҕум, биэрбэккитин, эстиэххитигэр диэри эрийэ олоруоҕум» Муоранай маама, балдаа барахсан, обуруоккун ылыаҥ, сибилигин тахсан сиэн уол аахсыа, диэтэ абааһыта. Балдаа баҕар буоллун дии санаата. Абааһы оҕото ууттан дагдайда, аччык куоскалыы ньааҕынаан саҥарда: «Дорообото тут, балдаа бааһынай туох обуруогун иэстиигин, обуруок чааһынан олорбуппут устатыгар истибэтэхпит, ол сэтигэр дьэ түбэстэхпит Баҕар, буоллун, ыларгын ыл да, маннык кэпсэтии баар балдаа, бу курдук диэн кэпсэтэн кэбиһиэх, муораны эргийэ сүүрэн кэлиэх, биир куоппуппут бэрдинэн туһаннын, бэлэмнээн эрэр обуруоктарын ыллын Балдаа күлэн алларастаата: «Баҕайы, акаарыгын даа, аата миигин балдааны кытта кэлэн туоххунан тулуһуоҥуй, бу, эн Хайа акаары эйигин ыытта, хата сырыс, мин кыра бырааппын кытта Балдаа барда, чугас ойууртан икки куобаҕы тутта. Куулга укта. Эмиэ муоратыгар киирдэ, абааһытын уолугар тиийдэ. Биир куобаҕын кулгааҕыттан тутта, «Эн абааһы уола миигин кытта күрэс былдьаһарыҥ эрдэ, күнү-дьылы ыыппакка эр бэрдэ бастаан кыра бырааппын кытары сырсан көр эрэ. Чэ, барыҥ, биир, икки, үс!» диэт ыытан кэбистэ. Абааһытын уола тэҥҥэ түстэ, муораны кыйа сүүрэн моройдо, куоппут куобах ойууругар ойдо. Абааһы уола муораны тула сүүрэн, тылын түөһүгэр түһэрэн, тыын быһаҕаһынан тыынан аҕылаан, ама кыайдым ини дии санаан дэлби тиритэн тиийэн кэлбитэ. Көлөһүнүн соттон көрө биэрбитэ, Балда быраатын түүтүн имэрийэ, баллыгыраан иһигэр кигинэйэ, «Оҕом куоттаҕа үһү, хор, доҕоор, сылайбытыҥ буолуо, сынньан» дии олорор. Уол кутуругун быһа кыбынна, куоппут быраатын кынчарыйан ылла: «Олоро түс, обуруоккар бардым» диэтэ уонна эһэтигэр киирэн кэпсээтэ: «Алдьархай буолла, кыра балда кыайда» Кырдьаҕас абааһы санаарҕаан санньыйда, балда олорон эрэ эмиэ бааллаата, муора абааһыларын аймаата, ынырыктаах долгуннарынан ыста, ыксаан кыра уоллара эмиэ таҕыста. «Тохтуу түс эрэ, туох буолбут киһигиний, обуруоккун биэриэхпит билигин, онуоха диэри көрөҕүн дуо маны? Бу маһы ким ыраах бырахпыт? Аны обуруогу олорчу ылан бардын. Онон күрэстэһиибит уурайдын. Эн куттаҥныҥ дуу, тоҕо саҥарбаккын?» Эй, ити иһэр былыты күүтэбин, тоҥ былыты тоҕо быраҕыах этим мин уонна ордоргутун көрүөм, диир балдаа. Уол куттанан кэннинэн тэйдэ да, бырахса да барбакка эһэтигэр киирдэ, былытынан куттаабытын этэн биэрдэ, балдаа эмиэ абааһыларын аймаан барда, уһун өтүүтүнэн ууну ытыйда. Уол эмиэ таҕыста: «Ууну тоҕо аймыыгын? Обуруоккун ылыаҥ, олус да ыксыыгын». «Бэйи», диэтэ балда. «Тохтоо, дьабын, билигин мин соруйабын, күтүр өстөөх, кэпсэнэргинэн эрэ бэркин, көрдөр эрэ төһө күүстээх эбиккин. Иһит эрэ билигин, эн көрөр инигин, ити көгөччөр биэ турар. Биэрэстэ аҥара сир устатыгар биэни көтөҕөн илт да, кыайыаҥ, оччоҕо обуруогу эн ылыаҥ, ону кыайбатаххына, обуруок миэнэ. Онуоха абааһы сиэнэ биэҕэ сэллэрийэн тиийдэ, агдагатын анныгар киирдэ, түрдэстэ-түрдэстэ түстэ, сөрүөстэ-сөрүөстэ сүктэ. Иккитэ хардыылаат кыаҕын ылларда, үсүһүгэр тас уорҕатынан таралыйда. Үөрэн-күлэн тоҕо барда балдаа, биэ анныгар тоҕо киирдин акаарыгын даа, бэл илиигинэн кыайбатыҥ, мин билигин атахпар да кыпчыйан илдьэр инибин Биэни миинэн баран балдаа сүүртэ, биэрэстэ сиргэ тиийэн күдэни көтүттэ. Балдаа маннык күүстээҕиттэн уол салынна, эмиэ эһэтигэр кэпсии ыстанна. Абааһылар дьэ обуруоктарын аҕаланнар балдаа санныгар быраҕаллар. Куул муҥунан сүгэн күүскэ ынчыктаан, балдаа иһэрин көрөн, баачыка ыксаан кутталыттан ийэбитигэр сөрүөһүннэ, сирэйэ кубарыйан көһүннэ. Балдаа булан ылан обуруогун туттарда уонна хамнаһын иэстээн уордайда. Аҕабыыт бэринэргэ тиийдэ, акаары сүүһүн тоһуйан биэрдэ. Балдаа биирдэ тыкта, баачыка иэдэйдэ. Дьиэ үрдүгэр тиийэ өрө тэйдэ. Балдаа иккиһин тыкта, баачыка тылыттан матта. Онтон үсүһүн тыган таскытта, Оҕонньор өйө көтөн оҕутта: «Баачыка, Барыыска баҕарбат буол» диэн балда кэһэтэн баран кэриэһин саҥарда.